Selain bunga, ada pula ungkapan rasa sayang yang unik bagi pasangan Anda di hari Valentine. Namanya Rose Blossom. Minuman segar campuran bunga mawar dan stroberi ini cocok bagi Anda yang ingin suasana berbeda di hari kasih sayang. Hari kasih sayang biasanya berhubungan dengan coklat dan bunga mawar. Nah, sebuah kafe di sudut kota Sidoarjo menyajikan minuman spesial hari kasih sayang yang menggabungkan buah stroberi dan mawar yang diramu sedemikian rupa hingga menciptakan minuman berasa asam manis menyegarkan. Rose Blossom, mojito. Jadi, percampuran antara stroberi dan rose petal. Jadi, cocoklah buat yang lagi PDKT ya. Ada wangi-wangi, asam manis. Pembuatan Rose Blossom cukup mudah. Bahan yang diperlukan diantaranya buah stroberi, daun mint, buah ceri, biji selasih, jeruk nipis, dan tentunya bunga mawar merah. Langkah pertama, masukkan daun mint dan stroberi ke dalam gelas, lalu hancurkan. Setelah itu, tambahkan sirup dan es batu, biji selasih, dan jeruk nipis yang diperas. Tambahkan air mineral, dan sebagai sentuhan akhir, beri sejumlah mahkota bunga mawar sebagai topping. Rasanya ada asam-asamnya, manis, ada daun mintnya, jadi terasa lebih fresh. Selain Rose Blossom, minuman Carmelo yang berbahan dasar coklat juga bisa menjadi alternatif sajian Valentine. Keunikan rasa ramuan coklat karamel disiram susu segar dengan topping marshmallow bakar yang dibentuk seperti hati akan mampu mempertahankan perasaan cinta pasangan Anda. Kombinasi dari buah stroberi dan bunga mawar menciptakan minuman yang segar dan unik tentu rasanya. Dan tahukah Anda, stroberi dan bunga mawar mengandung antioksidan tinggi yang mampu menciptakan kondisi kesehatan yang prima, tentunya di hari kasih sayang saat ini. Nah, bagaimana? Anda tertarik untuk menyajikan kedua minuman spesial Valentine ini untuk pasangan tercinta Anda? Riko Hardiansyah, Sidoarjo.